geht's noch. Was is denn des? Mir wollten doch heimfahren. Na, du hast ja gesagt, a Bier darf ich noch trinken. Na, trink ich aa noch eine. A Bier, bittschön. Zum Wohl. Vier Bier, bittschön. Für mich aa. Was? Vielleicht aa en Durscht? Resi, ich dät mol zahlen. Gut, dann hammer 12 halbe. Des san 30 Euro, gradaus. Na, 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 na. Ich hab doch heit Geburtstag. Ich zahl des von de annern aa mit. Sauber. A Bier. A Bier. Bier? Für mich en Spezi. Was hat er denn? Neie Freundin. Au weh. Halt, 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 wart. Ich glaub, ich trink noch eine. Des glaub ich net. Warum? Was heißt denn bei dir gleich? Ja, nein, ich glaub, ich hab keinen Durst mehr. Jetzt geh weiter. Bringst du uns was rein? Sag mal, Harry, wie machst du das? Seit wir da sind, hast du mit drei Weibern getanzt und mir schauen sie mit dem Taschentuch an. Ja, mei. Geh halt einfach hin und sag: „Servus, ich bin der Harry, magst tanzen?“ Aber das funktioniert ja bei mir nie nicht. Ja, wieso? Ja, ich heiß nicht Harry, ich heiß Tom. Was denn? Wisst ihr, was ich mich frag? Ob wir in 40 Jahren immer noch genauso da hocken wie jetzt. Aber sicher. Soll sich denn da schon groß ändern? Is des schon a alkoholfreies? Könnt's mir des nochmal aufwärmen? Zefix, ich kann's nicht mehr ein bissel. Herr Greitmeier, das haben wir doch jetzt schon x-mal besprochen. Ja. Kein Bier mehr, gell? Ja. Und jetzt gehen wir. Ja. Ja. Langsam. Wie vor 40 Jahren, sag ich mal, Edi. Was soll sich denn da schon ändern?